Таатта Ытык Күөлүн олохтооҕо дьиэ кэргэн бастыҥ хаһаайката Ульяна Осипова тиэргэнин сибэкки араас эгэлгэтинэн симиир итиэннэ оҕуруот арааһын эмиэ олорордор. Билигин биһиги күндү көрөөччүлэрбитигэр кини аджиканы хайдах оҥорорун туһунан ырысыабын кытта үллэстиэҕэ көрүөххэ. Ульяна Осипова тиэргэнигэр бархатсыттан саҕалаан гладиолуска, лилияҕа тиийэ көрүөхтэн кэрэ сибэкки арааһа үүммүт. Рассадаларын олунньуттан саҕалаан бүөбэйдэһэн үгүс үлэни көрсөр. Ол эрэн маннык силигилии үүннэҕинэ дууһалыын сылаанньыйар буоллаҕа. Тоҕус сыллардахтан ыла буолуо сибэкки олордобун ол онно аҕыйаҕы олордор этим бу билигин кэнники дьоннор бары тэлгэһэлэрэ наһаа үчүгэй сибэкки буолбутуттан онтон ымсыыраммын хасса суох олордобун Онно туох этэй бастаан уһун атахтаахтарын сөбүлээн олордубун. Тоҕо диэтэххинэ күһүн оҕолор оскуолаҕа баралларыгар туох букет оҥостоллоругар. Эрдэ ити бу подругаларбар биэрэр этим, билигин оҕолорум эрэ тутталар киһи барыта атыылыыр иннинэ онтон иин ылаллар дьэ. Уонна оттон онтуйбун күһүн тоҥоруу саас буоллаҕына сабабын тоҥмотун диэн, күһүн буоллаҕына сабабын тоҥмотун диэн, чэ иһин хайдах даҕаны күһүҥҥэ балаҕан ыйыгар тиэрдэбин. Күөх сайын быйаҥын, оҕуруот аһын дьон тэҥэ олордобун диэн Ульяна Егоровна санаатын үллэстэр. Икки теплицэнэн оҕурсууну уонна помидору олордор эбит. Помидордара уктарыгар туран кытарбыттар. Берлёка диэн помидоры быйыл олоппутум уонна морковный уонна бу лидер диэн олоппутум. Онно оттон берлёка бэйэтэ хун суос буоллаҕа дии. Ол иһин бу төһө баҕарар үүннэрдэххэ үүнэр быһыылаах. А так саас сайын боруоста көрөр этим уонна бу билигин наһаа туга хайаан бириэмэ да суох буолан үүннэрэ окко үүннэрэн баран туруорабыт. Иһин аһын биэрдэ быйыл буолунай ас ыллым. Уоннаттан бэйэтэ туран эрэ кытарар үчүгэйдик. Ону ити хомуйан иһэбин. Уоннаттан лидерим да эмиэ үчүгэй бөдөҥ баай үчүгэй баайастардаах. Аллараа өттүгэр мин сыыс от үргүөхпүн сүрэҕэлдьээн мин хара таҥаһы утара сылла тэлгээбитим. Уонна уутун нэдиэлэҕэ көрө сылдьаммын сороҕор биирдэ кутарабын, чэ хайта уута суох буолбутуттан көрөммүн буолунай кутабын. Уонна кини нэдиэлэ да туруон сөп, хороҕор куйаас күҥҥэ нэдиэлэҕэ иккитэ кутабын. Бу сыыс от үүммэтин диэммин хара таҥаһы тэлгээбитим. Кининнэр астыахпын хайааммын. Туһалыыр эбит. Туһалыыр үүммэт ааһа. Ульяна Егоровнаттан саҥа күн биэрии көрөөччүлэригэр ырысыабын үллэстэригэр көрдөстүбүт. Көрдөһүүнү быһа гыммакка помидортан аджика астаан саҕалаата. Аан бастаан помидорбут тун сууйан бараммыт хаҕын ырастаан иһэбит. Манна кутан кэбиһэбит. Бытарыппатым дии Бүттэ. Уонна чеснок хайыыбыт. Үһү түөрдү туттабын таһын бэйэтиттэн төһөн астыырбыттан көрөн. Уонна бу острай перец быйыл боруобалаатым. Кыһыл туох ылбатахпын инньэ гынан острай хайаатым. Билигин миксердиибит. Бу үчүгэйин. Түргэн баайдык ытыйан бүтэрээм истэ. Аны туус кутуом. Уонна хара перец кутабын. Барыта харахпынан холоон, кыратык хаахырдаан биэрэбин мунна. Бычыкайыктык. Пере помидору барыанньа оҥорор эмиэ наһаа үчүгэй буолааччы. Дьэ, бүттэ. Бу курдук иҥэмтэлээх бэйэ аһын астаан дьиэ кэргэттэрбитин аһатыахха диэн Ульяна Егоровна кэрэ аҥардарга ыҥырыытын тиэртэ. Парасковья Татаринова «Саҥа күн» Таатта. Көмүс күһүммүт ити курдук баай байылыат оҕуруот аһын сатабыллаахтык, табыгастык инник оҥоруохха, туһаныахха.